Жақшылар күнделігін өкірділер, бүгін четверг, Сақылтарлы Амралта күн келді. Көрерменсілерге панорама берейм. Бұл мен любимый мұндай перекрестігім. Не ұшын десе, бұл мұнда көрер Хоффер деп магазин. Мен онда соктор садалтырам. И смузи, ондай натуральный, свежевыжатый виноградный, оламезе фруктовый соктор. Көрер мен десе, мұндай спортивный, яңа аптекаймый куртка садалам. Бұл мұндай брюка. Спортивный, он обладает светоотражающий элементом луни. Башна магнитца и ингредиенты тял трактарни. Пусто барбу, потому что ты зиде голенде. Вот помень говорим, да тяп тяну велосипедом. Помнды, мы ба пасы велосипедом 500 евро. Вот и включая помнды уже каска лакатай матай. Амуниция спортивный велогонщик там бирму 200 евро гачунчка что ли. Вот. Қандай солындар мәселеге құшындап берейін. Түні түжі қанша кіре іштер, қанша кіре шоферлер, қанша кіре переводчик болып іштер, амыраттырар керек. Не үшін десе, іштің өйінде кіші амырабай тұрса, күй қалтыран, скандалный, стрессовый болтыран, үйілістің ортозында коллективтой болыр. Оның десе, үйіліс обычны бой-бойлары начинает грызться, не мен ұдай скандалтарда тұрушпайдырам. Оның үшін десе, мен лучше спортом заниматься, деп бір 100-150 километрді маңтатыстырам. Вот. Қысқа солындардан оның дейіне. Бұ емді десе, түу башталғаннан олам көп ұлыс десе, те алтай ұқты ұлыстың бойлары саналу. Мен сілерге нені қышыру айтері санадығам десе көрір. Емді тұлу алтадай Демина депутатшаны штрафтағылайсын. Оксана Тасовыны штрафтағылайсын. Оның кем Соколов Шабалинский недодепутатны, который бойының полномочия все сдал не. Многие желали и мечтают не депутат полырғаны, а ол он дейдесе, аншадалы еще депутат Ким не, Кореес не. Вот, примаш он дейд, тенексу күліктер не. Көп ұтшыралдарда ұлыс мечтают не, чтобы депутат полырға, оның іштерге не. А бұл күліктерге десе, жаңызылы папиарица іштердің ортасында олы ким, олы Соколов қачан бір ұлысты общественный прием еткен бе не. Бұл райцентрді олы мезе шебалінау да сельсоветтің тұрасында не. Қачан дейтілгілі бе не, реально депутаттар болып қачан дейтілгілі бе не. Вот, емді тюуының өйінде военный положение бұл қалан. Путинды ұшчылардың жаңын критиковать едірге тері бас сразылы фейки деп, оның десе 23.3 КОАПовский статья, оның кейінің десе сразу уголовка бұлар әріне, 284 статья, призывы к санкциям и прочее. Оның үшін десе Алтай Албатыға баштан театрым, сілер загранпаспорты оформлайтығар, оның десе сразу түрер керек, Россия оның ары страна изгой болқаларыне. Бойының балтарарды да үйретіп бола албасар, бойыр да жазап күрі албасар, жантайынды под гнетом следствия, слежки, оны стукачтар жүрлегілеріне, үсе жүрімер оны үйрел қаларыне. Вот. Эти атақызында, давайте о хорошем поговорим. Час теткелді, апрель ай көрер, уда баспа ағаштар үсе чечектеп кәдірі, Австрияда солым. Вот тилулар келді, плюс 20-25 градус, көрер бүгізе магазиндар, менің любимым перекрестік. Австрийско-алтайске подписываться, егер меншіла спортым заниматься. Жақшы жүрі, жансы бірдім, найты үйретер.